Bon bini un bia mas serka nos den Tres Or ku Gina, bo bo podcast riba plata preferí riba plataforma digital di Extra. Awe nos tin ku nos señor Alberto Romero, konosí antes direktor di na Banko Sentral. Nos ta bai papia ku nan un tiki riba desaroyonan finansiero, ekonómiko, fiskal den pais. Nos analisá un tiki situashonnan. Señor Romero, danki di ta huntu ku nos. Sí, Gino, danki pa e invitashon. Ta spera mi por kontribuí ku algu. Mi ta mag yama bo Chos? Sigur no. Chos of Tico? Chos mi yama. Chos. Sí. Ah, semper nan bisa mi Chos ta bo nomber di amigunan riba kaya, pero. Anto na kas ta mami, sí, Albertico, sí, sí, korekto. Tico. Kon ta ku penshun? Penshun, awor aki mi ta trahando, ke ta bai sí, mi ta trahando, mi ta den bestuur di Pensioenfonds Vida Nova. Ok. Te fin aña aki, oye sí, mi ta, mi ta kere mi ta kla ei. Bo ta kla? Ke oye mi tin un par di tempu ta hinka den e trabou ainda. Anto despues, anto mi bin ta ultimo tempu ta skibi algu tambe, skibi riba algun tema. Anto poko poko mi ta bai bou af sigui skibi so. Skibi skibi so. Bo ta kende gewoon skibi riba manera social media of bo tin sierto kamindanan ta publika? Mi ta publika, mi ta publika nan, mi ta publika nan. Hopi bia den AD nan ta ora publika. Ah, ok, ok, ok. Artíkulo nan ta skibi. Si, si, si. Den manera opiniestuk. Opiniestuk nan ta, korekto. Si, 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 si. Kaminda tambe bo ta analisá sierto Analisá sierto konan. Hopi kos, di bo skibi di tax compliance, bo skibi over di inkomensverdeling. Ke men di, bo ta buta un par di kos, anto bo ta keda bei, anto òf keda al tanto di desaroyonan, anto despues poko poko mi ta bai bou af si. Ta kosnan ku bo hasi henter bo bida na Henter bo bida, si. Analisá. Analisá, anto esei ta buta ku e ta kos a keda den bo, e ta sali. E ta sali, si. Anto bo ku tin tiki mas tempu, mi tin un par di aña ku mi tin tiki mas tempu, mi gusta ta bole pake ap atrobe. Si. Bo tin tempu tambe pa piska, tira un liña, hasi un kos? No, si, no mi ta hasi nada mas. Nada? Mi ta hasi futbòl mi sa. Futbòl tampoco? Mi stòp, tur e kos mi stòp. Si? Awor ku mi tin ñetu, tin tempu di mi ñetu. Di ñetu nan? Ñetu aki un na Merka bes. Aki nan mi ta bira tur dia kasi. Si, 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 si. Nan tene bo yong tambe. Tene bo yong, nan ta move ku mi. Si. Kore bicycle, Si. rolschaats, ki mi na yen koko mi mi ta hopi ten si hasi. Si, Ta yuda nan kuné. Dushi si, dushi, dushi parti di bida. Hopi bon, hopi bon den parti di bo bida si, bèrdat. Jos, bo a bisa hoy mes bo bo ta keda analisá sierto kosnan. Eigenlijk un dje ku nos kere papia ku bo ne tambe ta manera e parti finansiero, fiskal. Promé ku bo bin ta ta kombersando, promé ku bo a bin aki nan nos ta kombersá un tiki via telefòn. Reforma fiskal no, ta un kos ku nos tin hopi aña ta papia na dje. Mi ta kere den bo karera na Banko Sentral tambe bo sa kon ku bo sa ta analisá wak kiko a tuma lugá si no. Het komt niet van de grond. Dikon nos no ta apto pa nos hasi e kosnan ku nos sa ku nos tin ku hasi? Bo sa Gino, e kos ei ta un di e dilemanan grandi ku nos tin na Kòrsou hopi bia. Mi ta bisa nos, nos, nos ku nos, nos ku no ku nos no sa. Nos sa ki no tin ku hasi pero e proseso ta kanda largu. Pa bo kambia ta kambia largu. Tin algun ultimo añanan tin algun reforma ku nan a kuminsá tuma. Un di e kon e reformanan ta ku por ehèmpel e proseso ku bo ta ku ta importante no e proseso di fe ora bo tin ku manda aanslag, volg e aanslag, kobra ta un kos ku hopi tempu kaya drumi pero awor aki bo ta yin. Por ehèmpel awe mi a kaba den siman maña mi voorlopig aanslag binti binti sinku di IB. Ke men di e ta wara ni aña bòltu mi tene a kaba. Men ta algu bon tin un par di proseso ta kaba bon anto. E reforma ku nos ta bin hasi mas tantu ta, anto e idea riba su mes ta bon, ku nos ta den área di turismo, turístiko, anto bo mester por wak kon e turista tambe banda di hende lokal por logra kontribuí ku algu pa entrada di gobièrnu. Esei ta e idea ku tin awor aki, papia over di un fee, un entrance fee, ta kos ku bo tin ku hasi pasobra e ta dirigí riba Actividad economico cu bo por cobra practicamente mesora. Anto esey mi ta kere, riba esey mi ta kere e ta un bon area. E pari, e parti administrativo tambe ta tin issues cu poco poco nan a logra drecha y ainda tin loke mi a resa un rapport, te cu mi a scribi riba dje tambe rapport aña pasa cu nan a traha, IMF a traha pa gobierno bisa of pa fiscale zaken bisa, bo sa. Mester bai drecha algun proseso i plus bo tin ku bai analisá kuantu bisa kos bo tin ku koppel atministrashon di belasting ku esun di financiën. Modo ku bo sa ku un hende ta kore tras, financiën tambe sa mesora ki mi tin ku verwagt na entrada. E tipo di kos ei mester bai verfijnen ainda pero mi ta mira e kos bai den bon direkshon. Mi mes ta eksperensi'é, mas hende ku ta papia kuné tambe di negoshi ta bisa mi, praktikamente hopi lia bo ta kobra, bo ta haña aanslagnan, anto hopi dje aanslagnan, e análisis ku bo a mira tambe di fiskale zaken di belastingdienst ta mustra ku den OB tin kasi 85%, riba 80% tur bia di e bestand ku nan tin ta paga. Ke men bo tin un 20% ku mester kore nan tras. Ke men di e ta mustra bo ku e compliance tambe e idea ku hende mester paga na tempu, risibi nan belasting, paga na tempu òf trenta un areglo tambe na tempu, poko poko e ta bini aden. E ta yuda bo hopi. Loke nos no tin na Sint Maarten por ehèmpel. Kòrsou si. Si. Si no, nos ta bin riba e parti di Sint Maarten ei pasobra mi tin komersiantenan tambe ku ta bisa mi dje no tin tin un diferensha den e regimennan fiskal. Nos ta den union monetario, anto nan ta sinti ku e koe e ta hurt nan akinan tòg mirando ku akinan tin un otro un regimen fiskal. Pero nos ta bin riba esei. Nos ta bezig ta realisando ku a bira tempu tambe pa nos atendé ku retrasonan ku nos tin riba e parti sosial. Kende nos tin por ehèmpel un penshun di bihes ku eigentlik no ta no ta adekuá. Bo tene tambe ku e ònderstand. Anto nan ta menshoná hopi e entrance fee aki ku nan ke bin kuné ku tin ku bai kubri gastunan plus algun otro kos mas. Mi no ta kòrda nan fen mi kabes awor aki. Pero e lei dje en nos ta papiando kende ta subiendo mira awor aki a subi e a subi e e AOV segun mi e koe a pone segun mi bo por bai verwachta awor aki ku schommelfonds ta kuminsa asina aki mesora. Mesora si. Pero e lei di entrance fee no ta kla te pa lega staten te pa e kon atrobe bo ta mira nos ta nos no ta kane kon nan manera na tempu ku otro kon nan ta Pega na otro. Bo sa e entrance fee riba su mes, bon, otro kaminda tine, den nos regio tine, i e ta e ta mustra ku ta un e ta un forma di belasting indirect, ke men segun bo ta konsumí òf segun bo ta produsí bo ta kobra mesora. E ta bon pa bo likides mesora tambe. Anto si nos papia di nos tin praktikamente ocho mil, pa konte un miyon turista ta bini, si bo logra saka shen fenan bo tin shen miyon. Ta bini riba su mes, e ta yuda hopi si bo introduci algo asina. Si, pero nos a duna e, nos a duna e sèn e hopi nomber kaba, no? AOV, pero tin mas kos ku nos kets kuné. Deporte, kiko. AOV, e stelsel di AOV tambe ta algo ku manera e forma ku e ta awor aki, e no ta finishabel mas. Nos a keda hala si shen aki, shen ya, subi kinan, pero e no ta finishabel mas. No? No, e no ta, bo por want'é mas. Si den añanan sesenta ku nan a introdusi e koi kuater pa sinku hende tabata paga pa un hende kobra, awor aki poko a poko el a yega na dos pa unu i aki un par di aña nan ta verwagt e ta yega un pa unu, bo no por want'el. Ke men di e stelsel a kambia, anto i riba esei tambe yega analisa aña pasa algu, bo ta mira ku na Aruba i na Hulanda Na Hulanda, por ehempel di Hulanda, e AOV ta mesun ku e ta, ta omslag. Pero na na Hulanda ya kaba 50% di entrada di di gastonan ta wòrdu pagá via belasting. Belastingnan spesífiko. Nan ta kohe belasting, hinka den e AOV fonds, sobrá ta premi, mitar ta premi, mitar ta belasting ku ta bini. Aruba nan hasi práktikamente mesun kos. Nan kaba e subi atrobe ora ki Di nan ta yama koe un reparatietoeslag. Kaminda e e pensioen mes riba omslag ta mil mil doshen, anto gobièrnu ta paga bo sinkushen te shete shen sinkuenta ke bira bo aki na Aruba. Poko poko nan ta bayendo kaminda ku nan ta bisa e stelsel riba su mes en ta finansiabel mas. Ke mi tin ku hinka sèn di belasting aden òf lanta belasting òf usa por ehèmpel sèn gasolin subi algun kos pa bo pag'el. Ke mi riba esei mi ta kere e direkshon ta bon. Ku esei ta idea ta úniko manera ku bo por salb'el. Pero nos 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 bo ya e enter e entrance fee ta un kos atrobe ta manera bo a splika turistanan ku ta bini pero di otro manera otro tipo di belasting ami ta mira dificil pa bo implementa esei na Kòrsou pasobra nos ya kaba den reino segun mi nos ta e pais ku e druk e peso di belasting i prima sosial di mas alto ku tin e ta e ta. E tiendanan ta akinan kaba. Si, den, si bo mir'é den e, e, bo a bisa loke ta mester belastingdruk den sentido ku bo ku loke bo ta kobra na belasting kontra bo GDP, nos ta yega kasi 28, bayendo di 30%, Semara ta 16%, mitar di esei. Aruba ta kuenta 20, 20 i piko. Ke men poko poko bo ta mira ku nos ta mas Hulanda alto. tambe, Hulanda tambe no banda 20 nai to? Hulanda ta mas alto, Hulanda ta mas alto, Hulanda di 30 i piko na kaba. 32. Pero en todo kaso pa bo si e bon, Bo mester por bo mester tin un druk ku bo por yuda tambe kumpli ku sierto obligashonnan. Na Hulanda bo ta paga ku tur e druk ei bo ta kore kaminda smooth smooth. Bo ta haña gezondheidszorg bon reglá. Asina tin yen pida pida koko nan ta hasi. Tin supsidi pa famianan ku tin tiki entrada. Huursubsidie. Yen pida pida kos ku nan ta hasi kesen, ku seka nos bo no ta mira. Anto esei ta trese ku nan ta puntra nan mes, bon, ki ta pasa ku mi sèn? Sèn, juist. Mi ta komprendé esei, pasobra ki ta pasa ku mi sèn? Un otro punto tambe ku mi ta kere ku bo mira bon ku ora bo analisá, bo ta mira ku, por ehèmpel, hopi di e druk di belasting ei no ta riba e kabes, ta abou. Ta ben ene meimei, kende mas abou. Ke men enenan Si bo mira, por ehempel, segun mi, kasi 12 be esunnan den top ta gana 12 be tantu ku esunnan abou. Pero nan belasting make ta progresivo, unda nan ta kontribuí tur e plaka ei, pasobra esunnan den kabesa ta tiki. Ta mei mei ku e grupo abou ta esunnan ku ta karga e vra grandi, foral e middelgroep. E tipo di reformanan ei tambe no tin ku bini? Mester pensa riba dje. Reforma mester pensa riba dje. Por ehempel, mas mas indirect, menos direct. Ora esun ku tin mas sèn tambe, ora e ta saka su sèn e ta paga mas belasting. Korekto. Esei ta un un. Pero nos tin hopi hende pa briba ku Dios. Si, si ta Van direkto na indirekto belasting. Mi Pero diga mi, diga. Mi mes tin 30 aña ta tende ku esun. Si, pero mi ta bisa bo, tin kaminda den den Karibe aki mes, mi ta kòrda mi mes sor for e kabes, pero tin Isla den Caribe ta draai riba solamente riba indirect. Nan tin prácticamente directe belasting. Sí. Nos belasting direct, winstbelasting, IB, ke kon ta kos ku nos a nos a erf nan for di Hulanda, ku por tanto kos ku ta ku ta viabel pa akinan. Ke bo tin ku bai den forma indirect pa bo paga, pa bo tin un bon administrashon, pa bo tin directe belasting. Ta mas kompliká. Anto mi ta kere ku den direkshon esei bai. Sí. Sí, pero nos tin ku, nos tin ku kuminsá un dia. Nos tin ku kuminsá un dia. Tin, mi ta kere bo ta mira awor ku tin esfuersonan ta wòrdu hasi. Mester kaba ku e proyekto ei. No opstante ku tin yen esho atrobe ku minister, ku eks minister, pero bo ta mira ku e rapòrt ku IMF a saka ta bisa nos ta bayendo den bon direkshon. Bo ke drecha algun kos, pero bo tin ku bai hasi kosnan mas, mas lihe. Mi ta daba un otro ehèmpel ku nan a bisa di AOV ku mester. Pasobra e nan tiene ku ta AOV so nan tin. Di konosé mi mes tin hopi konosé ta AOV so nan tin. Bo biba ku ocho shen, el a bira mil, bo bo biba kuné. No. Bo mester muchu mas tantu. Ke men nan mester bin ku un verga. Kiko e bestaansminimum na Kòrsou ta? 2300 mi ke. Ménos ku mitar. Kon bo ta hasi biba? Bo biba kuné. A menos ku bo tin yu ta yuda, esei ta pasando e praktijk ta yu ta yuda paga, a yuda mama ku algu òf yuda tata ku algu, asina ta bai. Pero no mester ta asina. I bo tin ku tene kuenta ku un banda di aov, hendenan ku tin aov so òf hende ku tin aov plus un penshun, bo ta yegando banda di 40% di bo poblashon, no mas. Ke mei di gran parti ta riba aov so nan tin òf riba loroman. Anto kesei bo sa ku bo ta bai keda, bo ta keda trene tene hendenan ku entrada mas abou, mas abou. Anto esei ta algu ku mester bai reformá, mester bai pensa riba dje. Sigur sigur awor ki ta tin idea di bini ku un penshun, un penshun general, nan a kuminsá ku e penshun general ei, Awor ki nan no publica ainda, pero ta 1% werkgever, un werknemer. Mi ta kere ku esei ta onvoldoende, pasobra e ta produci dos sheldo pa luna despues di trinta i piko aña. Ta sufisiente. Ke men bo sa papia over di sinku seis, Aruba tin sinku seis. Ke men di poko poko bo tin bai oument'é, oument'é, modo ku bo komplementá e AOV ku algu general, modo ku tur hende tin un dekking privá òf Via di pensioenfonds. Pa otro manera bo por hacié. Anto e manera na Hulanda tambe bo tin e cos sino ke men di ku e hendenan tin un pensioen anto e pensioen e ta flexibel ke men di e hende cambia di trabou e ta bai ku su plan di pensioen. Kon bo laga, kon bo laga. Aki na Kòrsou tampoco nos no konosé koe. Nos konosé koe. Na Hulanda ta bai mas leu. Hulanda bo por skohe tambe pa den promé instante, promé dies aña bo kome hopi, kobra hopi, anto e ultimo dies aña. Bo ta bay cobra, bo ta bay cobra menos. E bende flexibel pensioen. Sí. Pasobra e ta basá tambe no landa riba life expectancy, no? Life expectancy. Nan, nan pensamentu di pensioen ta basá riba kuantu aña mas bo ta keda, bo ta keda bida. Seka, seka nos tambe, pero seka nos simplemente ku no tin, tin muchu, e grupo ku ta haña un pensioen banda di AOW ta hopi, hopi chikitu. Sí. Loke ta yama e pensioendekkingsgraad ta hopi chikitu. Sí. Anto i bo ta yama ku mester bai kambia den koi. Ta kona ku nos, ta problemanan ku nos tini, nos mester bai handle i ya politikamente mester hasi e. Beraad tur bia tur gobièrnu ta bini papia mesun kos. E ta yega un momento si manera aov ora pa ora bo ta mira realidat ta bini dilanti ku bo no por sigui den e riba e ruta ei mas. Anto ami den mi eksperensia ta kos ta pasa na Kòrsou solamente ora ku awa yega bo na nishi. Anto i ta así mester, por ta mester pasa pa nos realisá ku nos mester kambia kos. Pero ora bo ta koriendo tras di e echonan, je loopt achter de feiten aan konstant. Altyd. Esei ta e problema na Kòrsou. Mi ta papia den siman ku un amigu, anto e ta bisando mi ku el a bini akinan 28 aña pasá, el a traha na Hulanda, el a bini ku e idea di, por ehèmpel, e kos di awor aki di di number number outo, number plaat, e di di komo no tin ke den Un gasolin tur hende ta kumpr'é. Bo ta buta dos, tres sèn. Bo tin ku produsí, e ta produsí awor ki trinta, kuarenta mion. Bo ta reken uit kuantu gasolin bo mester, kuantu sèn. Tres sèn. Anto, manera bo haña e sèn ei, bo ta kuele, but'é den e fonds di wegen. Ke mende oy, bo no tin problema. Bo keda sin paga, tur hende ta paga. Esun ku tin bashí, esun ku ta kumpra sinku florin òf dies, tur ta paga. Anto, 28 aña pasá ainda no a introdusí. El a bin kuné pan klar. Mi no a lesa e stuknan, pero el a bisa mi, mi por trese pa bo wak. Segun mi, den añanan setenta nos a asta bini ku un sèn riba gasolin pa nos por a hinka. Den deporte. No den deporte, promé den Korpodeko tambe a bin ku e plan ei. Sí, tambe. E koi tambe. No a hasié, pero nan a voer uit e sèn nunka no yega Korpodeko. E sèn a keda bai den algemene middelen. Mi no sa entretanto ku nan a kita un sèn ei, ni si òf no, mi no sa mas. Sí, pero A bin un idea pa deporte tambe. No kristalisá. Kada bes bo ta tene e mesun idea di riba e gasolin ei, pero. Sí, pero ta kos ku ta fásil, pasobra bo ta evitá ku ta úniko kos bo ta evitá ku tin para rei largu, manera bo tin para rei ku kiko, anto di dos tambe ta ku bo ta ta ora mester un plachi nobo, bo ta bai. Pero bo ta kumpra gasolin, anto tin un forma, esei un forma di kòntròl si ku e outo ku ta kore ta sigurá, ta polis mester kontrolá e kos ei regular. Bo tin hendenan ku ta sigurá. E number e number di autonan ta di link ku e numbernan sigurá na seguronan bo ta link e esakinan no paga bo tin adres bo ta bai buska nan. Pero nos ta hasié mas kompliká. Asina tin yen kos ku bo por hasi na Hulanda supsidi pa kas hopi studiante mi mas studia tempunan ya pero e kos no a kambia. Bo ta haña bo ku un parti di un kas ku bo no por paga komo studiante Bo ta haña un parti subsidie, un parti bo mes ta den. Kimen ta nifiká ku hende ta haña un forma di biba un tiki mas responsabel, un tiki mas mihó ku loke bo ta mira rònt Kòrsou, kasnan den mal estado ku no hende por yuda. Ta kòrda e direktor finansiero di FKP bin ku e kos ei tambe den parlamento bia den un dje reunionnan. El a bisa Kòrsou tin e sistema ku gobièrnu ta duna E fundashon e sèn pa hasi mantenshon na kas di e hendenan ku ku ta paga dis un tiki pasobra nan entrada no ta yega. Nan ta haña manera un kas sosial, sociale huurwoning. Pero e di no, e kos mester ta ku FKP ta kobra e preis ku e tin ku kobra pa su kas òf gobièrnu tin ku kobra e preis ku e tin ku kobra pa su kas. FKP ta maneha kasnan di gobièrnu tambe. Anto gobièrnu tin ku duna e hende ku tin e nesesidat e supsidio. Si. Manera ta na Hulanda si. Bo ta haña huursubsidie. Bo ta haña huursubsidie. Mi a papia ku e esei ta e direktor finansiero, mi a papia ku e direktor general, e di ku mi tòg e koi pa Kòrsou ta difísil segun e ta mir'é difísil pa implementá. Ya wak bo sa e bon mi no a studia e materia pisá pero mi ta kere ku mester por si pasobra ta traha asina ta funshoná na Hulanda. Bo ta haña bo hür, bo ta haña un parti di bo mes, e parti ta bai na fundashon òf nan ta stòrte riba bo, bo tin ku paga, bo tin ku reken af ku eki. Pero hopi, mi ta bisa, te kona ku nos mester simplifiká ku nos a laga drumi muchu tempu. Anto e ta bira un solamente un issue ora ku un tin awa a pasa, ora baka ku na pos òf kasi yoga na pos, oye nos ta bai hasiel. Anto e koe ta lamentabel pasobra Nos ta mira ku traha dilanti ku vishon. Hopi kaminda ta siendo nos problema ta. Pero mi mira riba e AOV, nos ta pegá tambe na e edat di penshun, no? Ta tin un tempu ta 65, nan a kambia ku un pennenstreek 60, nos a bai bèk a siya 65. Korekto. Un manera abrupto tambe, ku tende e tin su nawerking di sierto problemanan, pero ya nos. Pero na Hulanda bo ta mira e ta wòrdu aki seis seis, seis shete, anto e gabinete nobo ku no tin ni un mayoria ta sostené den Tweede Kamer tin un plan pa hasié na manera mas aselerá atrobe. 70, si. Si, ke manera bo tin pa yega 70, 70, kende 70 ku dos luna, 70 ku tres luna. Alemania tene, Merka kaba informá informá ku nan no por mantené e seis shete mas. Na Merka ta Ora bon, bo penshun no dje bon reglá na Merka ku e ta hasi ku nos den Europa. Anto i bo ta mira ku hendenan mas grandi ta traha. Bo ta haña na Walmart ta traha pasobra pasobra nan no ta par sufisiente. Pero p'esei bo tin ku subi e penshun leeftijd. Anto akinan ta esei tambe ta un kos ku wak politikamente ta fervelo pasobra e ta bon bo bisa hende e ta bai e ta bai bo tin ku subi e seis sinku bai seis shete. Pero nos no tin ku Nos no tin e cultura akinan, pero politica tin cu tuma decisionnan amargo pa bienestar di pais den futuro. Correcto. Cu ta bay cumbini tur hende. Pero di nos no tin manera e habilidad pa haci cos. Bo sa ki ta pasa? Ta mesun voorbeeld cu nan bo wey tambe. E cu ta pasa ora tin cu pasa. Nos a bula Hulanda bai seis sesenta, seis dos, yega seis sinku, nos a keda bringa, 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 poko poko. Despues en een keer bo tin subi di sesenta bai seis sinku. Ki tabata di mas fácil pa bo subi di sesenta, seis dos ku un overgang chikitu, kaba subi e seis tres, overgang chikitu. Bo ta wara pa e overgang ta grandi, bo ta haña un gran numero di hende ku ta yega sesenta, Nan no por cobra ainda, pero nan tin cu paga prima si. Bo ta comprende, bo ta iba nan atras. Pasobra e cosnan ta cana pareu. Ora e cos hoga cu no ta por mas, mester subi AOV 65. Awor aki no ke papia mes riba dje, politicamente fervelu, pero bo tin cu bay 65 pa 67 caba. Si, no, kende nan bisa, no politica bisa, nos no ta subi edad di pensioen. Pero bo den cuadro di landspakket a haci henter un investigacion na SOAW. Nan a traha cinco deelrapport cu un eindrapport. Nan a ku e diferente aspekto. Tur nos ta parando riba e AOV, pero nan wak e nan wak e onderstand, nan wak desempleo, kende ta hopi diferente aspekto nan wak. Anto nan a bisa, nan a bisa tambe ku tene ki bo tin ku hasi tuma hasi reforma di bo AOV stelsel, pero bo tin ku subi edat tambe. Bai seis seis, nan a bisa prome den e fase bai den bai seis seis despues bai seis shete. Korekto. Esei ta esei ta úniko solushon, pero e ta kumbiní polítikamente. Mi ta komprendé pakindo ta bisa no, pasobra un ta no algu popular e ta. Pero si bo tin un problema den bo AOV, ta úniko, nan por ehèmpel, si bo subi edat bai seis shete, den tempu e ta produsí shen i 39 miyon. Bo burakunan awor aki Ta ochenta ku shen miyon. Asina bo tin ku hasié. Pero nos no ta hasié, nos ta bai hasi e konan mas a gimmick. Nos ta keda sin oumentá pa hendenan ku ta biba afó, ku a kontribuí den bo nan tempu. Nos ta hasi kos chikitu, kos chikit chikitu. Segun mi den korte, no bai mant'é. No, no ta bai mant'é. E no bai mant'é den korte mas. E ta bai bira un problema. E no bai mant'é den korte mas. Bon, so, segun mi den promé instante mes ku nan a nan a mantené bisa e awe ta subi solamente pa hendenan Presidente i esunnan afó ku ta biba afó, bo a bisa na Hulanda òf na Merka, ta haña kòrte di 10% i a kaba den vòrens ei korte bisa kaba e koki ta e grens, so bo ta bo ta violá gelijkheidsbeginsel. Bo ta paga semper, un ta importá ke ta biba na Hulanda ni nada. No, no ta biba. El a paga, el a kontribuí semper, e tin ku haña su penshun. Korekto. Òf manera abo mes un voorbeeld. Tempu bo ta hoben bo a bai studia afó. Bo bai studia afó, pero bon, pais tambe ke pa su hendenan bai studia pa bin bek bin kontribuí. Bo a studia, bo bai, bo bin bek, bo a kontribuí. Bo baha ku penshun pasobra bo a studia afó, Nan ta kita afó. Nan ta kita afó. Sí, e ta barat. E koe tampoko no ta bai tòg. Bo sa di un banda si bo a studia afó na Merka, ta ferfel pasobra bo no hay nada. Bo a studia na Hulanda, ke mi oye un parti di loke mi ta pèrdè aki mi ta haña na Hulanda. No, pero mi a komprende ku Hulanda tambe ta bezig ta bai ta bezig ta wak e koe. Si bo a studia na Hulanda, Kende bo a keda solamente pa bo karera di estudio. Bo no a traha nunka derbei of despues. Nan m'a komprende Hulanda mi ta bisa bai wak e koe ku mi bisa no bo no tin derecho bo no a pa bo no a kontribuí ekonomikamente ku produkshon na pais. Ta tin vòrda asina kaba tambe. Mi sa di hende ku ta tin vòrda asina kaba na Hulanda. Pero esei wak si mi ta kere un hende por proba fásil komo studiante lo bo traha un kaminda. Lo bo traha un kaminda. Vakansi, wèrk, nan a kobra bo a paga prima tur e tempu ei. Tambe ke bini bo e ta moeilijk pa kontrola. So ami tambe a traha na Hulanda, mi a keda ocho aña mi tambe a traha, ke bini kaminda mi a traha. Ke bini bo por, pe esunnan ku no hasi nada studia, studia so, e ta bira, e por bira un issue pero. Mi ta kere nogmaals, mi ta kere kada bes ku ora ta pasa na fin, ora ta final. Nos sa ku Merka a bisa kaba, Trump mes kaba bisa ku e no por mantené e seis shete, tin ku bai mas altu. Alemania inform'é, Denemarken tambe bisa ku nan ta bai hasié den un par di tempu nan ta yega 70. Wak, bo ta haña diskushon si politikamente bisa, ey, un di 70 aña bo por laga e traha, pero bo por ku ese trabou adapt'é. Ta loke e ta ta hasi promé. Bo ta adopt'é, por ehèmpel, un stratenmaker ku ta keda traha blòki esei bo traha 70 aña. Bo ta yega un sierto areglo pa eseinan, e ta bira ménos kostoso pa e fondo, ménos kostoso pa gobièrnu. E bo tin ku pensa, segun e kon e ta presentá, bo tin ku pensa riba nan. Sí. Anto aki na Kòrsou nos no ta, nos no ke subi e edat, pero nos ke bai si den e direkshon di Hulanda. Ku hendenan ta traha ménos ku 40 ora pa siman. Korekto. Nos tambe ke bai 36, Hulanda bai hasta 32 segun mi awor aki. Sí, korekto. Nan ke traha 36, kinan nos ta papiando di bai 36 ora. Pero koe tambe ta kosta gobièrnu. E ta kosta gobièrnu, ta kosta tur hende, ta kosta werkgever tambe. Ke nan ta nan ta hasi el'e. I wak, bo ta mira ku por ehèmpel, es mi ta tuma un ehèmpel, den den mundu afó ku tin penshun, e stelsel di ku ta tin promé, ku ta ta un bo ta Traha ta ta bo ultimo salaris tabata determina bo pensioen. Esei nan ta yama bo eindloonregeling. Awor ki nan bai beschikbaar premiestelsel. Middelloon el a bai beschikbaar. Loke bo a stort den henter bo bida na premie ku loke el a rendi esei bo ta haña. Kibé esei a buta ku hendenan ku tabata haña 60, 65 por ciento di nan salaris awor ki ta yega 30. So sector priva si a handle kaba. Pensando ku aov i adaptashonnan di un penshun general lo por yuda hende vul an, pero no hasi hende, gobièrnu nunka ta bai, e ta keda bira. Wak, loke nos hasi ta kos chikitu, ingezetennan, nos a saka un par di sèn aki ku un par di kos chikitu, pero bo tèl nan hopi òp, bo no ta yega e shen miyon ku bo mester. No, e middelloonregeling ku e franchise. Ke franchise ta ku esei si ku nos fondo di penshun di gobièrnu si nan ta kohe bo AOB, AOV hink'é den e den bo penshun. Ke antes laga nos bisa mane mi tata el a haña di su fondo di e ta amtenar su fondo di penshun komo amtenar e ta taña 70% di su laatstgenoemde twee salarissen di ultimo dos aña nan ta kohe promedio di esei anto e ta 70% di esei anto e AOV ta bin riba dje. Awor ke nan ta kohe e promedio di lokual bo gana henter bo karera, anto esei mester ta yega e 70% ongeveer. Anto Kite AOV. Anto e AOV ta den dje. Sí, korekto. Pero el a bai ni 70 mas. Awor ku e stelsel nobo aki, aki un par di aña bo misa e generashon nobo, bo misa e generashon di mi yunan ku ta traha. Nan nan ta yama nan pechgeneratie. Pues e generashon ei ta bai kobra muchu menos penshun ku nos generashon. Anto esei ta nifiká ku riba esei tambe nan a pensa bisa oke mester kambia. Bo tin e penshun privá ku bo tin, anto bo tin e AOV ku mester bai kompensá esei ku ta bon òf un fondo otro general ku bo por yuda hinka sèn aden. Anto esei ta loke nos mester bai hasi, ku nos no mester hasi el'e, nos ta pega. I ora, ki ora ta pega? Aki un par di aña, aki dies aña, diesinku aña ku e promé ku rupanan kuminsá bai kobra ba gana 7000, bai kobra 1600, e ta bira problema. Sí, problema grandi. So Carbon, den futuro tur kos ta mas karu tambe, no? Klaro. Geld ontwaarde ta sigui tuma lugá. Hola, korekto. En lokual ku nos ta kea awor aki ku nos ta kumpra ku shen florin. Sí, e ta bira pió. E ta bira pió. E ta bira pior por. Sí. Korekto. Chos, nos compliance tambe ta algu nos ta papiando hopi, hopi riba dje ba ba tepe awor sí. Ba tepe awor ei. El a drecha? Na Kòrsou si mi mira e sifranan pasobra esei mas si den e E artíkulo ku bo a chèk, bo a chèk tur e kone. Riba tur tereno bo ta mira compliance na Kòrsou a drecha. Ke men a generá sèn mas tantu sèn, promé instante ku tabata generá promé, bo bo ta mir'é na un kos ku nan ta yama tax, bo belasting entrada kontra di bo GDP, el a subi di 26 yega 28. E ta bayendo direkshon di 30 ke men di bo ta haña mas sèn di entrada den, tur ta nifiká ku e hende ta paga i bo kuminsá bisa ku oye tapa mas i mas mi ta mira awor ki maña mi eBay aangifte di binti 25 maña kaba un bek ki ta bini por ta aki tres luna mi ta haña OZB di kas ta bini ke men di nan ta e proseso ta kana bon ke men di bo ta bai haña ele Pa bo paga mesora. Bo ta wara ey tres aña sin haña nada, tabata paga 3 be 2000 eldo of 3 be 1000 eldo. No por. Ta p'esei bo ta yega tur aña bo ta pag'é treffelregeling, pag'é bo ta sigui bai. Ke mi riba esei mi ta mira compliance a drecha i loke bo a bisa e bestandonan bo a mira di OB ku IB, loke nan tin na bestandonan nan ta kobra 80% òf mas di e hendenan ta wòrdu pagá. E sobrá 20% ei ta esun ku tin ku struggle pa kobra. Pasobra bo tin un forma ku nan ta bisa compliance ta un kos ku hende mes a sinti su mes ke tin ku kumpli kuné. E mes ta fe su mes a tine, anto bo tin un par di hende ku ta eigenlijk bo tin kore atras pa nan kobra. Anto einan e problema grandi ta sinta. Hendenan ku no tin e, bo a bisa e belasting moral pa paga. Ami sa ku por ehèmpel mi tin ku paga OZB, fe trempa mi ta buta tur luna shen, shen pico un banda riba un buki òf riba un kuenta ku mi tin. Anto ora e bini mi ta pag'é. Pasobra mi tin, mi sa ku mi tin e mooi. Unda tur hende tin e disiplina ei. Pero ta e belasting Telefon no por, no? No. So tin hopi hende na Kòrsou ta biba di Ku paycheck tampoco pa por. nan ta biba di paycheck pa paycheck. Nan ta wak sèn drenta paga nan gastonan di luna. Korekto. Kome ta ta sobra sèn pa pone banda pa tipo di kosnan asina fásil. Sí. Pero hopi dje nan tampoco no tin un propiedat. Nan no tin un kas, nan no tin un huurhuis. Nan no tin problema ménos òf nan ta den un kas di FKP. Pero en todo kaso mi ta papia over di e belasting, e disiplina ku bo ta bring aden. Ultimo añanan mi mira disiplina bira ora por ora mas grandi. Ku bo ta hele, no solamente via belastingdienst, pero via hende tambe ta ripará ku no, mi tin ku paga, mi tin ku kontribuí ku algu. Anto esei ta trese kuné ku bo moral ta drecha. Si nos bai riba Sint Maarten, ta un otro apart, mi ta nos bira pa dje ora por ta. Pero mi ta tende tambe di varios kasonan ku den e esfuersonan pa drecha compliance, den kaminda ta bai tras tambe di esunnan ku tin manera na achterstand nan kosnan, ku Ta bai mi no sa ku abo a yega di van op tipo señalnan asina ku ta bai na un manera onredelijk nan tras tambe. Sí, e ta barat. Anto ku manera asta tin hende ta bisa bo ku tende ki mi ta sinti ku e intenshon no ta pa mi paga, mi ta sinti ku e intenshon ta pa kita mi propiedat for mi, Sí. kita mi negoshi, kita mi kas. Nan ta bai trae kas di hende. E ta barat. Esei tambe ta tende mas be. E kos ei ta duna bo e señalnan korekto si. E ta duna bo e señalnan korekto. Bon, tur e kos ei ta bia atrobe, ta bisa mi ta bisa bo tin un fase prome pa bo tref yega un areglo ke nan di kos bieu, anto sòru pa nan mantene e loke nan tin tur aña al dia. Bo ta bai kumulá tres kuater aña pasobra mi ta mira hende tin ku paga 21 ku 22 esei ta unda nos ta bai hoy. Bo ta yama bo si ora bin 22 ta bin 23 24 bo ta pega. Ke men wak manera di skun no a p'e bieu anto wak den futuro kon mi ta keda hasié un regeling modo ku e ta keda paga tur aña sin ke ta haña achterstandnan grandi. Einan nos mester bai. Pasobra segun mi Belastingdienst eigenlijk bo tin ku kobra e impuesto pero segun mi bo meta no ta asi ku bo ta Kibra, kibra. Kibra, so bo ta hasi bo ekonomia mas chikí. Si. Kende bo kibra ok pa bende mi kas awor aki mai un sèn pero mi no tin nada mas pa kontribuí kuné. Bo a mata mi, bo a kaba ku mi. Si. Segun bo komprendé si nan ta hasi loke nan ta hasi, nan ta hasi un inkomenstoets siendo wak un toets bisa kilo bo por paga, trèf un areglo ku bo, bo ntende? E areglo no ta pa bo kibra, pero bo por paga bèk. Anto sea bai ta sobra un restschuld ku bo ta keda kuné. Anto ei bo tin ku wak kon bo ta kon bo ta sali afó. Wak mi ta awor aki mi ta lesando un buki di Mi sa como di Joseph Stiglitz. Stiglitz ta un guy, un Nobel Prijs winnaar na Merca. Anto e tambe ta focus hopi riba inigualdad. Anto su focus, ultimo articulo cu mi a mira di dje ta over di student loans nan. Muchanan ta caba studia, Merca debe haltu. Nan no ta haña trabou ku nan a pensa ku nan por haña ku entrada, nan ta pegando. Anto e ta bisa ku bo sa kiko, bo tin ku traha for regeling ku ta redelijk basá riba su entrada, e sobrá bo tin ku skrijf af. Un tin otro manera e hasi. El a pasa pa paisnan tambe, Argentina a skrijf af, Brasil a yega skrijf af, Griekenland a yega skrijf af lening, pasobra sierto momento bo laga e paga, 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 e ta horka. Ke men bo tin ku bisa, dun'é un moral di bisa mi tin ku paga e parti ki Ta basta respetá ku bo paga bèk, anto e otro mi tin ku skrijf af. Nan tambe ku e haircut di bo debe. Otro manera un tin, el a pasa ku pais tambe. Na Hulanda tambe nan ta pegando, e studiantenan ta pegando. Si, nan bai over trobe bo pa e stelsel bieu atrobe, ma komo nan ta bayendo over pe. Korekto, si. Pa motibu di esei. Un studiante ta kaba awendia no, bo mir'é, ami tambe tin yu ku kaba, mi bisa, ta papia over di 30, 40 mil euro ta normal. Si, si, korekto. I mas mes, tin ku ta paga mas. Esei ta esunnan esunnan ku la dura mas largu bo dura riba estudio mas grandi bo problema ta bira. Sí, Hulanda korekto. ke bai bèk na e sistema ku tin un basisbeurs. Sí. Anto ora e pidi bo no tin nodi paga bèk. Anto Korekto. de Bo ta. ta depende ora kuantu ku bo fia riba dje. Sí, Anto korekto. kuantu bo por fia ta bai wak e entrada di bo mayornan etcetera. Anto. I e kos a bira no un estudiante na na Merka no makeda na soke na so pasobra lesando e buki di Stiglitz mi ta mira na Merka tambe ta Merka ta mas pior trobe so Merka bo bai un college Cuarenta, cincuenta mil dòler pa aña ta normal. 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 Ke mende bo studia den sinku, seis aña bo mester trece mil dòler. Bo no tin otro manera di haci. Sí. Na na Hulanda ainda e ta mas abou. Mi ta kere, mi ta kere, bon mi yu a kaba di studia varios aña kaba, pero mi ta kere un colegegeld awor ki ta cuenta 2000, 3000. Sí. No mucho mas. Sí. Bo loke ta bira si ora ta biba den nan mes den kas, bo no ta hay un kas boy mil euro aki. No. Bo no ta hay un apartment boy, bo no ta bai. Hopi, anto e tradishon di Hulanda ku bo ta bira studiante, bo ta bai biba afó, so bo ta kuminsá bo bida riba bo mes, hopi studiante ta kuminsá keda kas. Si, pasobra nan bo nan por handle. Nan por handle. E debe ta bira grandi. Ke mende einan nan tambe ta un kos ku serka nos mi ta kere bo tin SSC nan tambe lo ta eksperensiá e tipo di kosnan ei, ku nan ora nan bin bèk nan tin debe ku nan ta bai Wak manera pa regla e debe ei. Anto, wak, si un hende por paga mas ke ta paga so, esaki tin entrada. Mi ke bai biba tambe. El a studia, e ta bai kontribuí ku pais. E ke kumpra su, e ke kumpra su kas. Korekto. Ke bo tin ku, no, bankonan ta wak kas ku bo debe. Promé ku nan ta puntra bo e debe skol. Si bo tin esei huntu, ora por bo por kumpra ménos kas, pasobra bo nan ta fiaba bo tur esaki. Ke bo sigue un areglo pa bisa bo sa kiko, Mirando nan bin bek, nan ta kontribuí, anto bo tin ku yega na un areglo di bisa, bo sa, mi ta kita un parti, mi ta laga e paga un parti, anto mi ta kita un parti, anto mi stinga sèn den dje bek den e fondo ei, den un revolving fund, i bek den via gobièrnu. Otro manera bo no tin, pasobra e nan ta kai den depresi formal. Antes Kòrsou ta tin un kos asina tòg, si bo bai bo bai studia afó bin bèk bo traha sinku aña segun mi pa gobièrnu nan ta kita tantu por siento for di bo No, nan ta kita kompleto. Òf ta kita kompleto? Ami ta wina. Mi a studia, mi a traha na banko sinku aña anto e regel ku tabata konta pa ámtenar, no, aunke nos tabata ámtenar nan a kont'é pa banko tambe, oye e tempu den sinku òf ta dies aña bo tin ku traha, anto tur aña nan ta kita parti. Si bo bai mas trempan bo tin ku paga sobrá. Ke bes ei tambe ta un bon pasobra ami no a paga direktamente Mi estudio bek, pero mi a pag'é bek ku trabou. Ku trabou, si. I e ta konta pa hopi ambtenar tambe. Ku e a kambia. Tambe ta un ehèmpel. Awor ku e bai SSC, mester pensa ku e kos no ta kana manera ta kana, pasobra formalmente e debenan di e studiantenan ku a bini fulano ta bira grandi. Anto nan tin ku kuminsá un kas, kuminsá un famia, nan ta pega. Anto bo tin otro situashon, no? E studiante lokal ta bai Hulanda tuma e studio di duo. Sí. Nan no ta keda ku e fiansa di SSA. Anto duwe tambe. Duwe ta hasi inkomstenstoets si. Duwe ta hasi inkomstenstoets, si bisa. Pero e ta nifiká ku mester pensa un manera pa bo, bo a bisa e ta paga esaki bo paga, di e debe ku mi tin esaki bo paga, esaki mi tin ku òf skref af òf skref aan na gobièrnu, bisa gobièrnu bo sa kiko, esaki ta mi debenan, mi tin kasèn and'é, eenmalig ruim op e esei, sperando ku e stelsel nobo awor di basisbeurs por yuda hende nan atrobe. Ku bo por biba, ku bo biba afó. Pasobra ora bon tempu mas studia mi ta hesai shet shel. Sí. Bo biba asina? No. Awendia a tin kamer di dos shel, dos shen florin hulandes. Sí. Awendia mi ta tende muchanan mil euro ku nuebe shen euro. Mi mes tin yu ku ta studia, ta konenta papia dje. Sí. E ta increibel, increibel. Sí, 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 sí. Anto bo come ainda, no? No, bon come ainda. No, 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 no. Si no, mi ta kòrda antes, mi tamba biba Hulanda, aña ochenta nan, ku mi rumannan, mi ta kòrda si ta e beurs nan bo ta taña. E beurs bo ta haña bo ta kla, anto i bo kaba bo ta paga un parti chikí bèk. Sí, ta nan ta por bèrdat, bo ta hür un kamber, un studentenkamer ta doshen, treshen. Despues el a kuminsá subi bai. Te tempu ta florin i no ta tin euro. Sí. Pa bimbi la riba e compliance no, chos ok e compliance a drecha pero nos haci cierto ehercicionan tambe dado momento. Ke den e proceso pa drecha compliance haci cierto ehercicio. Ta cora a bini prome un un hendenan por a opta pa un areglo si bo tin debe si bo tin atrasa bo por haña si bo pag'e den un tiro bo ta haña tanto por ciento korting etcetera. Korekto. Despues a bini ku a pone buitenvorderingsstelling kompleto di debe prome ku 2017. E koi tambe seka esunnan ku semper si hasi nan esfuerso pa paga, el a laga el a bisa bon straf ta straf mi pasobra ami si a kumpli semper. Ami bin na e remarke pa e korting ni awor aki ku tin buitenvorderingsstelling e manera nos ta bisa exonerashon tambe ami ta bei otronan ku la. Anto miyones, no? Sí, e ta barat. Miyones. Esei ta un punto. Mesco ku esei ta. 300, mas ku 300, mas ku 3 miar. Sí, ah sí. 3000 miyon, sí. Sí. E, e, wak, esei ta un punto ku e ta trese barat. Bo sa ku e hendenan ku a paga semper. E koi ta daña compliance tambe. Daña compliance. Di otro banda. E ta daña moral. Sí, no? E moral ta daña. Pasobra hende ta bisa, mi a paga semper, pakilo mi tin ku sigui paga. Mi tambe ta kuminsá hasi koi. Mi ta hasi koi, mi ta hasi koi feslá, anto aki para hende ta skrefi af. Ke men di esei tambe ta un punto ku bo tin ku tene kuenta kuné. E ta e ta traha nèt averechts. Pero ya wak, fe punto di bista bo a bisa bedrijfseconomisch bo por komprendé si ku un hende ku tin dies aña ku e ta e tin debe ku e ta paga, ta yega un momento bo ta puntra bo mes ku bo a voorzien zo tantu riba dje ku bo por schrijf af. Mi ta kere ku loke mester hasi ta No schrijf e af, bo ta tref un voorziening, si esa, bo ta keda su tras pa e keda paga. Anto ta nifica cu bo a schrijf af tres milyard, lo bo a schrijf af mucho menos, aunke bo a voorzi caba cu tres milyard lo mi no cobra, pero tin un parti di dje lo bo paga bek, bo keda nan tras, keda nan tras. Anto esey mi ta kere ta loke mi sa. El a crece bek yega 2.5 milyard atrobe. Atrobe. Nos por a tene minister bisa e poco di hende den parlamento. Correcto. Anto ta nifica cu atrobe nos. Ya, of e kobramentu ta bai bon, of tin loke mi ta komprendé tambe tin hopi, nan ta kobra hopi hende ku ora bo mira bon e no e loke nan ta kobra no ta korekto, tin fout, tin un bedrijf ku no eksistí kaba ka bai, a kuminsá a paga bèrdè pero no tin mas. Pero ta den e buitenvorderingsstelling di 2017 ta suppose di a schoon op tur e kos Tur e kos, si. Pero di diesshete mi ariba atrobe a bin un a bin ultimo ocho aña mi nobo atrobe. Anto mi ta kere einan ta nifiká ku bo mester bai monitoring mas mihó i mi ta kere un punto si ku den e rapòrt ku bo a mira atrobe di IMF ta bisa bo sa mester tin un tipo di kòntròl, tin ménos kòntròl, bo mester auditor den den e dins mes pa wak pa audit e prosesonan a bisa ey esaki no ta kana bon, por ehèmpel invordering no ta kana bon, bo tin ku wak kita pasa. Pero ta bisa nos tin bab tòg? Si bab ta pa cobra. Plus pa si tur e tipo di onderzoek ni tambe toch? Tambe, y nan, laga mi bisa papia bon o papia malo, nan door di nan hopi entrada a subi, anto nan ta reclama pasobra nan ta bay trece nan. Si, nos trabou ta mas specialisa, mester paga nos mas miyo a saca nan for di e servicio di impuesto, lanta un fundacion apart, paga nan mas miyo. Nan ta produci si. Nan ta produci si, pero nan mester, cuanto tempo bab ta existi caba? Basta, bay djisinku. Mester a schoon op cu ta junta ki mamiyo. Si, mester a schoon op. Mi ta kere, wak, mi ta kere tin un, ta un sinnumero di punto cu mester bay tene cuenta cune pa por drechi. Pasobra bo keda cada bes schoon op, bole schoon op, bole schoon op. Ta nifica cu e loke bo a bisa ey tiene cu ta paga, tiene cu niun otro alternativa. Bo tin un bedrijf, pero ami tin, mi tin un pensioen ta fecha ta kita e cu ey bo scapa. E pensioenfonds aki te na bisa. Correcto, sí. Ahí por scapa. No. Esun den loondienst por scapa. Esun ku tin un bedrijf ta hacié. Sí. Ta schuif aki, schuif allá, schuif aki. I bo ta mira tambe ku ta un punto ku tambe ta realístiko, no? Un hende ta paga, pero e mes tin yen flat, e mes tin auto grandi, pero nunca e paga. E tampoko ta bon. No, correcto. Tambe bo ta verhalen bo a tende ku bo ta mira tambe den praktijk. Den e proseso ei di buitenvorderingsstelling e koe a bira un diskushon. Dado momento nos tur a tene ku grabashon, minister, ontvanger, den pleito ku otro, korupto, korupto, lachi, tin kòt den wardá. Minister a baha for di òktober, novèmber, desèmber, yanüari. Nos ta yegando februari. Segun mi tin hasta denuncia haci. Haci. No sa, prome minister a bisa cu tin tin investigacion. Si. Bo ta tene RST ta investiga, Landsrecherche ta investiga. Cuater luna pasa, nos mester cuminsa tende, hey. Algo, si. Tin motibu pa strafrechtelijk onderzoek si of no? Minimal esei. Durando muchu. Mi, mi, mi ta eens ku bo, mi ta eens ku bo. Anto hopi hende ta. Otro, otro motibunan pa krea spekulashon Si, i, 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 si. i ku, ku ta daña moral atrobe. Korekto. I bo ta, bo, laga mi bisa, ya, bo sa manera mi, mi ta traha un par di dia pa siman, pero den otro dianan mi ta topa amigu i tur ta bisa bo tambe, tin mas i mas hende, i un ta kos ku ta Ta un sekreto, mas i mas hende ta kuminsá duda den Ministerio Públiko. Nan mes a hasi un òndersuk, a publiká, a bisa Ku nan no tin bon nòmber. E konfiansa di komunidat den nan ta abou. Ta abou. Ke men bo tin ku hasi algu pa bo drechi. Histórikamente abou. Anto, anto ki ta pasa hoy? Ku si bo no hasi algu, e ta bira ora por mas pió. I ta loke mi ta kere ku segun mi e mensahe mester yega. Awor di otro banda bisa ku no por bisa bèrdat ku nos tin hende, nos tin spesialista pasobra bo a hasi un onderzoek bèrdat forensiko bon. Bo mester basta pida hende. Awor, pero bo tin ku kue un par. Bo tin ku kuminsá kue un par di kaso, handle nan. Nos no mester a yena nos landsrecherche fin mas. So, bo landsrecherche e ta hasi tipo e kosnan aki, no? Ambtelijke corruptie of whatever ku bo por yam'é. Awor ta saka hende for e KPC, polis bai beman bo landsrecherche. Ok, podisé nan no tin e kapasidat pa hasi e tipo di investigashon forensiko ei. Pero kiko a kita ku fin masha dia Nos a wak poko mucha ku lo studia òf ku lo a traha den traha den auditing, traha den risk, compliance, tipo di kos asina ei. Pasa nan den un kurso di di buitengewoon agent van politie. Laga nan bai hasi trabou. Laga nan bai hasi trabou ei. Traha e rapòrtnan. Mi ta isku. Anto esei tabata un di, mi ta kere, un di rekomendashonnan tambe di e parti di belasting ku mester bini mas tipo di hende asina. So bo tin hende bèrdat ku ta bon den belasting nan por interpretá e lei bon, invordering. Pero bo mester wende ku por hasi un par di audit bisa bo sa kiko, ora mi wak e stromonan akinan, asina mi ta hañ'é. Bo sa ku, bon, ami konosé e banko mihó, tin bankonan ku tin asina tantu inzicht den stromonan di sèn, nan ta kue patronchi ki, ey, e koke bin fe aki, ku modelonan, nan ta yega mesora, e koke ta, e ta bon. E ta bon. Kue dossier bisa, no, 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 esaki no. Bèsi koki. Of bisa mi ta kore, mi ta e kliente ei. Pero e ta bisa bo ku asina leu el a bai kaba. AI por hasi tur e kos ei. Tambe. Anto mi ta kere ku nan belasting mesun bo, bo sa bon bon bo ta mira movishon. Si. Ya, nan no tin tur link di tur informashon ainda asina, pero bo mester yega un kaminda si ku bo ku hende por mira ku bèrdat kosnan ta kana. Mi ta komprondé, bèrdat, mi ta komprondé pa OM sigur ku bisa falta hende, anto bo ta hasi un bon punto. Buska un par di hoben, maka pa un tempu, no? Si. Un tres, kuater aña yuda Hasi un par di kos, despues bo ta kana bai atrobe. Una bes ku investigashon ta kana, bo ke kana bai pa yega pa bo yega un kaminda bon. Sí. Na Hulanda tin FIOD, plus Hulanda tin un un parket di OM Sí. spesifik ku ta hasi E tipo di koni. tipo di koni. Por eso nos no tin e sèn pa yega einan. Nos no tin e sèn pa lanta un FIOD afdeling bou di polis. Nos no tin, nos no por lanta un di dos parket Sí. di OM. Sí. Pero Es locual nos tin, bo por busca si e specialismonan, hinca nan den structura si cu bo tin toch. E ta berdad. Nos por tin, cuanto aña nos tin ta tene cu Landsrecherche no tin e capacidad pa haci trabao. Bo ta comprende? Busca hendenan cu si por, no? Si. Anto esey ta resa berdad. Pero bo sa, ami na un parte mi ta haña e investigacion cu OMS a haci un manera un tipo di un nulmeting, ta bon pa bisa bo sa, tin mas hende ta desconfia of desconfia, no tin vertrouwen mas den loke ta pasando. Bo tin cu bay Bo tin ku bai hasi algu pa dreche. Anto i awor ta e tempu pa nos hasi el. Bo tin ku hasi. Nos tin ku hasi. Mi ta kere, le mester bin tambe. Ayer mi ta tende ku nan ta bezig ku mas kos riba e parti di belasting. Ban spera ku algu lo sali afó. Sí, pasobra ora bon e tin un snowball effect no. Pasobra awor aki bo tin un minister ku lo a tuma un retiro, el a bai den Staten. Pero el a hasi koro bes si of no? Bon sa. No, no sa. No sa. Ki konfiansa hende nan ta keda kuné den politik yori? Sí. Pero digo. Bo tin e konfiansa atrobe ku OMS a midi bisa ku ya e ta hopi abou. Sí. Pero e tin su snowball effect tambe. Sí, korekto. Pero bo hasi algu, mi ta kere riba esei, mi ta bai ariba hasi algu òf pidi asistensia. Mi ta kere tin hende ku asistensia, hopi biaha nan a pidi asistensia riba diferente área afó i afó. Anto e kap trabou ta gana, e trabou por gana di e forma ei. Jos, nos tin basta rato papia, mi kier puntra bo natural nos a yega na e punto Sint Maarten. Sí. Kon ta ku nos union monetario ku Sint Maarten? Ta tin den kuminsamentu ku ta tene Sint Maarten ta reklama hopi, nan ke sali. Kon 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 na bo informashonnan ku bo tin kon stabil e ta awor aki? Bo sa, mi, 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 mi ta bai Sint Maarten ainda, no, no regular manera mi tabata bai antes, pero semper e union tabata un, un problema pa nan. Anto, mi sa ku e situashon a drecha ainda. Mi sa si ku den e union monetario ainda e ta funshoná, e ta funshoná, tin hopi trabou ta wòrdu hasi Aki nan ya e nan hopi onderzoek ku ta mira ta wòrdu publiká tantu Sint Maarten, Kòrsou riba compliance, riba. Crecimiento. Tur e cosa ta bin awor aki, mucho mas tanto. Na Hulanda na Sint Maarten compliance tambe ta hodido. Malo, malo, malo. Malo mes. Malo mes. Hendenan, hendenan no ta sinti nan obliga at all di bai ya. Esei ta, esei ta parti di e moral. Si, si, pero si nunca bo no a cobra, e no sinti cu e mester paga tampoco. Anto ora por bo ta bai hospital bai abou. Anto bo mester cambia e spiral ei. Bai abou. Manera mi a bisa, mi a cuminsa bisa, mi a coge un par di dato, mi a bisa nos ta yegando 28, 30% di taxes riba GDP. Semana di dieseis, diesshete. Ki mi mester kobra muchu mas tantu. I si bo logra kobra, e problema ta bira di semana ta bira ménos. Den e último repòrt ku mi mira di CFT, mi ta mira nan ta yegando, nan ta ferwagt di yega kuater, sinku shen mion pa e aña aki riba un ekonomia asina ei. Riba su mes no ta malu, pero nan a krea den tempu loke su tin nan tambe meskos un par di aña pasá. Nan tin entrada, pero nan tin asina tantu debe, nan debe E SVB di Sint Maarten, nan debe pensioenfonds Sint Maarten, anto door esei ta nifiká ku bo ta kobra sí, pero ta pa paga debe, no ta pa drecha kaminda, no ta drecha kende kos. Mester yega un kaminda pa esei tambe bira un kende kos, algu ku nos a tin den pasado te hasta ku ta tin aki nan ku pa paga pensioenpremie ku e gebou di gobièrnu duna pensioenfonds, tereno duna nan pa bo paga e debe. Te mester mara nan mester beef up y cu e. Nan tin tereno pa duna. Nan no tin, pero mi ke mende e cosa chikitu. E e e situacion ta chikitu y bo ta mesun poco nos pasa cu dje na Corsou, nan ta bisa nan tambe debe na unda, debe na unda. Bo mira. Locual ta scapando nan ainda ta cu nan vergrijzing no ta mesun pisa cu akinan. Correcto. Pero ta yega un dia nan tambe ta bay cuminsa nan. Correcto. Locual ta traha den nan nadeel atrobe ta cu nan tin hopi stranhero cu lo bin trae nan. E nan ta traha riba nan mes. Traha un temporada bai of traha riba nan mes. Of si nan drenta loondienst mes, nan no ta geef aan nada. So nan sa ku nan no ta keda pa hopi largu. Of hopi nan ta lanta un kompania chikitu. Of nan no ni lant'é, nan ta gewoon traha un nòmber, prent un polo shirt ku nòmber di un kompania, kue job, hasi trabou. Nan no ta draga of nada. Esei ta lora den ekonomia si, pero no ku tin. Si nan di, nan, ma mira nan, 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 nan GDP ta ongeveer un punto shete milyard, asi algo asina ei. Ku riba su mes ta ta basta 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 substansial, bo tende? Sí. Mucho milyard dòler segun mi, ta basta substansial. Ke men poko poko Aruba tambe ta yega sinku seis milyard, ke men di poko poko ekonomia ta krese bèrdat, pero e parti di e link di entrada ku belasting chega nos tur e ta e ta e ta kore atras. Mi ta kere mester pick up, mester bay kambia tur e koe, anto ami ta kere un forma bon pa hacié pa bo keda konsistente di leg bo aanslagnan regular no ku retraso. Mi haña un kos pa paga tres aña atrasá, mi ta pega, tur hende ta pega hoy. Mi tin ku hacié tur aña. Sint Maarten tin hopi tin hopi stap pa bay haci. Mi ta kere tambe bap tambe ta yuda nan cierto trabou na Sint Maarten pa cobra, pero Sint Maarten tin un problema grandi tambe pasobra tin un sector turistico caminda cu ta move hopi cash, bo no ta bo no ta mira tur cash no ta bay den banco, anto ta buta cu pa controla. Dificil. Ta mas dificil. No solamente compara, controla pa belasting, controla pa compliance, controla pa banconan. E ta bira hopi mas dificil. Dificil. Bo a bisa e caba, e bo tin e regimen fiscal, bo no ta mira e bek bon den e entradanan di pais, pero nan, nos ta den union. Nos tin un otro regimen fiscal fe nan. Sí. Nan ta ainda duty free, no? Nan ta sí, nan tin, nan tin import, nan tin, nan tin eBay, nan tin, nan tin manera un tipo di sales tax. Sales tax, sí. Anto nan Esei ta tin. tambe ta koe ultimo djes pico aña. Sí, ultimo djes pico aña. Nan ta tene tur tempo. Nan ta tin, nan tin un fee, nan tin un fee tambe, un tourist fee, segun mi ta 5% riba un factura. Ke bende bo ta yera bo bai hotel, bo ta bende bo ta factura sinku, na Merca mi ta bende pa shete. Ke bende en todo caso Tin kaminda pa nan kana ku gobièrnu por haña. Gobièrnu mester haña muchu mas tantu si. Pasobra ainda bo ta bisa mi ku ku ta 17% so di bo entrada ta ta entrada di belasting e ta muchu bon. Kompará den Karibe mes ta 20, 22 ta normal, 25 ta paisnan un tiki mas, 30% ta paisnan un tiki mas riku, anto paisnan normal normal pais mester tin un tax GDP riba 25, nos a bota 28 bayendo tin 30. Ke bini poko poko bo ta mira ku bo tin ku bai, si bo tin diesshete bo tin muchu bou, bo tin ku kana bai mas den área di Karibe. Anto por ta esei ta nifiká un tourist island manera Sint Maarten, por tanto mester bai muchu mas tantu indirèkt. E fee ku nos papia di dje akinan, fee di tourist fee ku lo ke kobra, por ta mester hasié muchu mas lihe. Un un barku ta yega, hopi turistanan tin na barku na Sint Maarten, tin un turist tin un fee di bai bini for e barku ta dos dòler. E ta den bo ticket, pero tur e koe ta koe nan ta kobra pa pais, kobra pa port, ke men di bo tin kaminda pa bo kobra i e sèn ta drenta. Sí, pero nos tin ku bira komersiantenan a bisa asin, komersiantenan kinan ta ainda ta reklamando ku un pais manera Sint Maarten ta duty free, Kòrsou no, anto e kos ei ta un oneerlijke konkurensia. Nos ta den un, nos ta den un mesun union. Sí. Hopi nan ta bisa bo, mi ta kere mihó mi sera mi negoshi kinan bai bia na Sint Maarten. Sí, bèrdat. Kon nos por bai, e koi e ta un, e ta un desigualdat real, anto ki ta un manera, ki ta un manera ku nos por E ta ferfelu, Sint Maarten a krese semper asina, anto mi ta kere, kòrda bon, Esei bo ta mira tambe wak. Dos kos ta un kombinashon. Ora bo wak e sifranan, nos tin ongeveer un entrada pa kabes ongeveer 21 miyon 2 mil dòler. Semana tin 41 miyon, 41 mil, kasi dòbel di nos. Pa e tin diferente motibu. Un di nan ta nos ta paga nan un tiki mas belasting ku nan, duidelijk kaba. E otro kos tambe ta ku tin tòg movishonnan den ekonomia ku ku Eigenlijk bo no ta ku por hasi mucho mas pa kontribuí na pais. Anto por ta masha bon pa mester yega un tipo di heffing manera nos tin, ma invoerrechtelijk nan ta sinkuenta i tres miyon ta produsí. Tur e heffingnan ei, dos i tres miyon akinan, aya tambe por ta e por produsí shen miyon trankil pa e pais sin tin un heffing haltu. Anto esei ta nifiká ku nan mester bai den un direkshon asina. Si den un union monetario si mas diferensha bo tin, mas pane bo tin ariba. Mira, un renta na Sint Maarten ku renta na Kòrsou tin diferensha. No grandi, pero e tei. Pero ta resa spanning. Bo ta komprendé? Si bo tuma un hipoteka kinan, bo ta paga sinku seis, Sint Maarten bo ta paga shete, e ta resa spanning. Den un union monetario bo bo tin diferensha nan. Tin sufisiente kaminda ku mester ta pa union ku mester tin. Bo sa traha kosnan huntu, pero e regimen fiskal ta asina. Bo ta mira na Europa ta mesun kos. Tin diferenshanan grandi den e regimen fiskal. No bai leu, Hulanda, Alemania, Denemarken, esun nan ta paga mas belasting, Spaña, Frankrijk, esei nan ta paga ménos. Tambe tin spanning konstantemente den euro. Konstantemente den Komishon Europeo. Si, den Komishon, mesun kon bo ta mira. Bo ta mira Griekenland, te kila e pega, ta paga belasting práktikamente mes. Sí, enton ora mester a bai yuda bo ta haña reclamo nan ta bini dilanti, sí, pero e nan ta paga, nan ta paga mucho mas menos impuesto, etcetera, etcetera. Ke e spanning ei bo ta tin, bo ta mira aki tambe, ke men Union Monetario ta trese kuné, e tin sierto bene, e tin hopi benefisio, pero e tin sierto tambe kondishonnan ku mester kumpli kuné. Bo no tin diferensha grandi den regimen fiskal òf den forma di di movishon di hende paso tur e koe ta konta bo hasi movishon hende liber aki pa aya movishon liber di kapital tambe pa aki pa aya tur e koe tan den a bin bo ta yega e problema hopi parti bo ta mira na Union Europeo tambe ta tin no paso hende of e entenan ku tin ku inverti nan por inverti na Spaña den euro nan por inverti tambe na Hulanda of tin kende koe hopi sèn paso nan mes ta konfia nan pais saka bo Spaña Frankrijk i bo ariba. Tampoco no ta intencion. E ta intencion. E ta nifica cu tin cierto condicionnan mester cumpli cu ne. Esaki nos tambe ta mester asina. Si, si, si. Ke men di. Tin trabou pa traha ainda. Tin trabou pa traha. Mi no, bo sa te ainda mi ta sinti e spanning den sentido cu nan ke bula afo. Cu Sint Maarten ke bula afo. Semper tabata nan idea si cu bisa mi ke keda ke bo e regimen aki nan. Anto y tin bia ta un noodzakelijk kwaad. Nan bisa asina. Juist. Asina bo asina bo tin mira. Den e momento aki y nos a bai over di di e florin bieu pa e florin nobo, smooth, Sint Maarten ta keda usa su dòler trankil. Ma nan a bisa un tin un tin issues mayor ku bo bisa ku ta spanning den e momento aki ku e kos por spat fe otro. Ami no ta mira anto. Por ultimo Cho, sa ke mi kere puntra bo, Aumento di kosto di bida aki na Kòrsou, foral despues di pandemia, preisnan di tur kos a subi, lokual bo ta kumpra antes pa sinkuenta florin den supermerkado, awor bo ta paga mas ku shen florin p'e. E koi ta trese mas sèn pa pa gobièrnu. Pasobra e lokual ku bo ta kobra na indirect belasting ta porsentahe. Na OB, na OB tambe ta trese. Si, ku ta porsentahe ta kende si e preis subi den sifra absoluto. Na porsentahe tambe bo ta kubra. Ta subi ku bastante, si. Nos mester a tòg mirando e struggle ku hendenan tin, AOV'ers, onderstandtrekkers, hopi Kòrsou gran mayoria di e poblashon ta minimumloners. Nos mester a tòg pensa na baha e porsentahe un tiki di e OB. Pasobra bo ta bo ta haña ménos na entrada, pero tòg mas ku den pasado pasobra e preis di e produktonan a subi. Para bay un half prosènt, un prosènt. Bo sabi tampoko nan por, Kom nan por, tegemoet. nan por tampoko nan lo por hasi, pero di otro banda mester, ami ta bisa mester tòg e OB manera ta pa sierto obligashonnan ku gobièrnu tambe tin, aunke Ku bisa entrada a subi den tempu, si bo mira e tax GDP a subi, pero tòg mi ta kere mester dje pa hasi hopi kos. Por ehèmpel, un kos ku mi mes a papia riba dje ku ta bisa, bo tin ku dikon bo ta subi OB ku un por shento, anto i usa e sèn ei pa yega den AOV. E nan ta bin sintié ménos i bo ta bai engrá. Hopi hende no ta di akuerdo kuné, pero. Bo ta nami mas AOV, pero bo a subi indirecte belasting. Si. Mi tin ku bai paga mas sèn tòg pa mi por biba. Sí, Pa mi por kome. Sí, pero relativamente e e loke bo ta haña, un hende ku ta un hende ku ta haña e sèn ei relativamente ta si bo mira e bon, aunke OB a subi pasobra ta mas hende ta paga, mas tantu hende ta paga OB ku ta kobra e AOV, si e grupo ta mas chikitu, ke men e preshon ta menos grandi, pero laga nos bisa si bo a pensa un manera asi pa bo por Ta hopi kos bo tin ku hasi pareu. Ora bo ta maneha e barku ku yama gobièrnu, bo tin hopi kos bo tin ku hala pareu, hala konopi aki, hala konopi aya. Ke men bo tin un kaminda ku bo hala e konopi bon ke ta bai den bon direkshon. E ta un kos difisil, e ta difisil. Mi no ta envidiá no minister ni gobièrnu pasobra ta un trabou hopi kompliká. Pasobra bo tin ku hala aki, bo hala aya, otro hende ta bisa bo, bo hala aki, otro hende ta bisa bo. I nos ta papiando awor aki den turismo ku ta kresiendo, hopi invershon turístiko, hopi hotel. Ainda mi ta kere nos tin mucho mas chèns pa nos sigui krese. Anto kesei ta yuda nos hopi bia pa por ta den futuro si serkano ku bo mester tin OB dje haltu ei. Nos tin awoki sero seis ku nuebe segun mi. Anto na Merka bo tin shete flat. Si bo subi e mes ba bo directe belasting. Ta e por. Ta e por. Done mas hende su saco. E mas chikitu mas hende. Mas hende saco. Anto eri e sa kiko su necesidadnan ta. Koe ta bai ke den otro. Koe ta bai ke. Korekto. E no ta bai gasta na luho, pero ta sòru pa su famia por kome na kome un kos kumida saludabel tur dia. Esei esei ta bèrdat. Esei mi ta mi ta ful ful eens ku bo. Si si si. Jos, nos por papia riba hopi kos mas, tin yen kos mas ku mi por pensa riba dje, pero tempu bai laga nos. Danki di tabata huntu ku nos. Si, masha danki pa bo invitashon. Nos ta wak por esei den futuro nos ta follow up. Trankilamente. Sigui analisá e kosnan un tiki mas. Sigur. Mi tin mas tempu. Fin aña mi tin mas tempu. Awor bon. Bon, masha danki. Si. I asina nos yega na final di otro Tres Or ku Gina. Awor nos ta tin huntu ku nos ex direktor di Banko Sentral señor Alberto Romero. Nos a analisá aspektonan fiskal, finansiero, monetario, monetario no dje tantu pero di pais, nos union monetario ku ku Sint Maarten i danki di ta huntu ku nos i nos ta Spera bo tene un próximo ocasion.